Tenemos un informe sobre flatulencia Sí. en la tele, Y pasa. pero básicamente también con consejos sobre cómo evitarlo, porque nos llega permanentemente la inquietud. ¿Sí? Sí, gente que por ahí incluso durmiendo. Claro. Gracias. Y vamos a ver si podemos parar. Hay infusiones. Hay muchos que dicen, prefiero perder un amigo y no una tripa. Así que en un rato abordamos el tema. Hola, Tamara, ¿cómo te va? Horacio, no. Ahí está. Pagani durmiendo. A ver. No, que se lo... Hola, Tamara, ¿cómo te va? ¿Pero dónde trabaja? ¿Acá en el Estado? Llamar a mí. No, pero... Es el momento para tomar decisiones. Sí. No podés, pobre Pagani. Esa decisión se pasó. Habla dormido y se Los boxers, como tienen piernas desgracia. ¿Cómo? Descarga. Los boxers, como tienen piernas cortitas, no se les llegan a la rodilla, ¿viste? Las cosas del amor, aunque tengo que aprender, nadie sabe más que yo. Abrazado. Mendoza, mientras travesti le hacía sexo oral, un cliente le robó el teléfono celular. Colegas de la víctima lo corrieron a las trompadas de arañazos hasta la comería. Ya me parecía, este travesti no hace nada, decía, viste, claro, se ve. A mí me incomoda.